Lelo Panyasa Voice Box tafuna tibweretsereni mawu abambo Boni Kalindo aka the DC President Mugwele cha Malawi First the People First. Yowa modo yawo lero ayamba ndi nkhani yokhudzana ndi anzathu amene ali ndi ulumali. Akunena kuti ku Malawi kunoko anthu amene ali ndi ulumali akukhala ndithu moyo ovutika kwambiri, ndipo boma likanaonekeranso kumeneko kuti anzathu aulumali tingathandize bwanji kuti mwina miyoyo yawo isinthe ndi kukhala kubwino. Komanso yowa akudandaulira ife la Malawi kuti nthawi yakwana tsopano Malawi tidzipanga ndale zamakono, ndale zotolerana, samapange ndale zothana kapena kuti ndale zofuna kupezerana chifukwa kuti awo kuti andawo opposition ndeta akhaulitsa kuti ndale ngati zimenezo ndi ndale ndithu zachikalekale. Tikupitako tonse ndife Malawi ndipo ndale satipangitsa kuti ife tizingodana nkhani zopanda pachi. Titika limodzi kuti timve kuti Boni Kalindo atibweretsera zotani lero pa 22 January 2025 pano Panyasa Voice Box. The DC mwana woopsa kwambiri ndizapitirira kunena chilungamo kuwayimirirabe underprivileged mopanda mantha ndipo mosakondera mongoyima pa chilungamo, chifukwa ine ndimadandaula kwambiri ngati pakamwa panga tuluke bodza. Ngati kuli dziko limene likuzunza anthu makamaka anthu olumala ndi dziko la Malawi. Inde Malawi muno anthu akuzunzika malingana ndi ulamuliro umenewu ndipo palibe amene akukondwa. Komabe munthu umakhonza kupita ku chipatala ukudwala ndikumuona nzako mmene akudwalira ndikuwauza adokotala kunena kuti amene zilili mu ayambeni awa. Malawi muno anthu akuzunzika koopsa, koma kwa amene ine ndimawagweseranso msonzi ndikamaona ndi anthu olumala. Tikamanena kuti anthu aulumali ndikuphatikizaponso maalubino. Ngati kuli dziko limene limazunza anthu amtundu umenewu amene asandusa mabegazi ndiye ndi dziko la Malawi komanso atsogoleri ake, amene nthawi ya kampeni amachita promise heaven kuwachita kuwatenga anthu aja ngati ndi anthu chifukwa chongofuna voti, koma akavoteredwa anthu olumala amakhalabe agalu, anthu olumala samachitidwabe considered mu society. Ndipo muzaone nkhani za ntchitozi, anthu olumala alipo ena olemera, amene not olemera koma ophunzira amene anapita ku sukulu koma ndithu samachitidwa considered. Kaye ngati supita ku sukulu olumala iweyo umakhala subjected to torture, you are turned into a beggar. Kuli anthu a blind amene ndi osaona, amene ndi ophunzira, amene ali ndi kuthekera, anthu ena oyenda pa wheelchair, ena amangokwawa. Koma eti tili ndi dziko limene during campaign lidachita promise heaven. Ngakhale olwawa maalubinowa President Chakwera akupanga kampeni ankachita kunena kuti ineyo mwezi wanga woyamba ndizakangokhala pa mpando, ndiye kuti anthu onse amene achi alubino amene amaphedwawa amene amawaphayo ine ndizamupeza kapena ndizawapeza kuzera ku Malawi polisi. Komano pano zaka zake za Chakwera zokhalira pa mpando zamuthera. Tikayang'ana mu history mumuona kuti anthu onse achi alubino akukumanabe ndi mavuto omwe aja mpaka lero. Ndipo izi ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti dziko lathu limakwanisa munthu olumala uja ndikukamulembera kalata ku social welfare yomuchita 10 into a beggar. Of course aliko anthu ena ake amene amanamizira kuti ndi olumala, amatenga mapepala ndikumayenda m'maofesimu ndikumapempha atalemberedwa kalata kwa DC. Andi kafukufuku wanga ineyo napeza kuti anthu eni olumala ndi amene sathandizidwa, koma anthu afeki amathandizidwa, amapasidwa kalata kuti azipempha chithandizo chikhalire nicho imakhala kuti ni move pakati pa maofficers aku social welfare kapena ku labor office kapena kwa DC. Anthu eni olumala sakuthandizidwa kuno ku Malawi. Andine ndaonapo maiko osiyana, maiko ngati ku Britain, America, ku France, olumala
ndi munthu amene amakhala pa umoyo wabwino, amakhala ndi zipangizo, komano kunoko ku Malawi olumala amafunika nthawi ya kampeni. Motero kuti kampeni ikubwera imuona anthu olumala akupasidwa attention. Ndinaonapo nthawi ina yake mboma la Bakiri Muluzi komanso boma la Bingwa Muthalika. Tinaonapo olumala akupasidwa maudindo. Olumala aja akakhala ndi munthu wawo kubomako zimakhala bwino kwambiri chifukwa amapita kumene kujako ndikumakapezako chithandizo. Komano panopa muzaone olumala ambiri kuchokera kwa amene amalephera kuyenda, amene alibe mikono, amene ndi osaona, anthu amene wawa they are subjected to torture. Akakhala malubino ndende awo amangophedwa ngati ninkhano, amangophedwa ngati mbewa. We don't have the heart, we don't have the spirit, we don't have the welfare ya anthu amene wawa olumala. Choncho ndikanakondwa ine mkuno ku Malawi kukanakhala msogoleri wina, kuzabwere msogoleri wina amene azachite uplift miyoyo ya anthu olumala. Kulumala sikusonyeza kuti iwe ndi opanda ntchito. Mulungu analenga anthu muchifanizo chathu, aliyense muchifanizo chake. Ndiye mulunguyo, koma kuno ku Malawi timatenga anthu olumala ngati anthu osafunika. Anthu olumala amafunika pokapo kukakhala kampeni kapena siku lawo lokumbukira anthu amene wawa, ndi pamene boma mmaona akakhuta mbwanda zawo amabwera ndi kumakhala ngati akuwasamalira anthu ajawo. Ndi ziko lomvetsa chisoni, ziko limene limangoziwa kuchita promise nthawi ya kampeni koma zinthu zosazichita. Kuli ma promises zitu amene anachitika mbuyomu. Mwachisanzo taoneni aja anthu amanenedwa kuti azamangiridwa nyumba malubino. Alipo amene wamangiridwa nyumba? Palibe amene wamangiridwa nyumba. Nkhani zophedwa za malubino pakana lero zikupitirirabe. Yet we've got police, we've got army. Munthu ziko lako likakhala kuti labwera adani, mwabwera adani, umatulusa ame ndi apolisi ndikukasakasaka anthu. Koyeti kunoko anthu amabwera Malawi momuno, kapena Malawi momuno anthu ena aga kupita kumaka apha malubino. But up to day kulibeko any clue yosonyeza kuti kodi anthu amene amapha ni ndani, amaphedwa bwanji. Ndizomvetsa chisoni kuti today we've got a government that does not have the welfare of its own people, especially anthu olumala. Zimandikhuza ine ndikamaenda m'mabomamu, ndikamaenda m'mataunimu, kumpeza olumala wina akuchita kuyenda ni manja. Yeti aboma amadusa pombo kulephera kumugulira njinga. Tithokoze inuyo opemphera, tithokoze inu anthu ena olemera, amwenye, mmakhala ndi mtima othandiza. Ndipo anthu ambiri kuno ku Malawi akupulumukira kwa amwenye. Mazi omwewa ama mwa amwenye, makobiri amatenga mwa amwenye. Koma if we can do better as a country, anthu athu kuachosa mu street imangokhala nyimbo. Ana ambiri ajawa anayenera kupita ku technical college, ku sukulu. Taonapo ife ngati a Prophet Bushiri akumuchosa mwana mu street opempha ndikukafika pakana ku university. Ngati akupanga zimene zijazo ani individual, kuli bwanji boma. Koma ife chimene timaziwa ndi rhetoric. So kairo ziko lathu tili ndi amene amachedwa kuti atikhala ma-activist, ena ake okuti anathaso ntchito kalekale suziwa onatha. Ndiye amalimbana ndikumanena nkhani zazi. Iwe sukuziwa kunena kuti president ulo wakale akamalankhula ku ziko imakhala national address. Koma Malawi muno we joke too much. Pali omenyera maufulu wina wakale kale amene so does not even matter in the society. Ati kumachita criticize, ati kulankhula kwa Peter Muthalika. Zimangosonyeza umbuli, komanso zimasonyeza kunena kuti iweyo ngakhale unapita ku sukulu, koma umphawi wakupana. Ndiyo chifukwa choti umphawi wakupana ukufuna uzilankhula ma statement omakomedesera boma. Ziwa kunena kuti ngakhale ku America Donald Trump asali president amalankhula ndipo imakhala national address kulankhula kuziko. Koma kunoko ku Malawi timapanga ndale zosiyana kwambiri. Ku America ndale zawo ku Britain ndi maiko ena ngati ku Italy,
kuli ndale zokongola kwambiri pamene munthu akupanga msonkhano wa opposition kumakhala kuti kumeneko kuli ame kuli apolisi. Posachedwa pompa kampeni ili mkatikati ya ku America kunapezeka kuti kunabwera munthu amene amafuna kumupha Donald Trump. Koma anthu amene amachitwa kuti CIA ndi amene anateteza Trump uja kunoko opposition yathu ngati siyenda ndi anyamata onyamula maweti ndiye kuti iweyo security ulibe. Koma timaona maiko ena kumaperekedwa security whether you are an opposition member or not. Even pa Mozambique pompa apapa taonapo opposition leader akusogozedwa kapena kutetezedwa ndi apolisi komanso ame. Tikanasintha ndale zathu kuno ku Malawi because if we are Malawians and we owe this country a lot. Tikuyenera tizikhala limodzi ngati a Malawi koma kunoko kungokhala wa opposition ndiye kuti uzingomangidwa day letu. Kungokhala kuti ndiwe activist ukulankhula zozuzula boma zimene zingapangenso kusintha for the better andunso ndikuwakonda ndiye kuti iwe umakhala kuti ndiwe mdani wa boma uzingopezeredwa zifukwa. Ine ndimafunafuna siku lina nditaona Abakiri Muluzi, nditaona Peter Mutharika, nditaona Joyce Banda, Akhumbo Kachali, nditaona Chirumpha, nditaona onse ali pamozi akucheza aujene Akabambe, Achihana, Lazarus Chakwerayo ngakhale kanthu sakumufuna komabe ndi msogoleriso wa dziko lino. Tinayenera anthu kumakhalira limodzi mmene akupangira ngati ku America kuja. Ndimaonera mwambo umene Donald Trump amalumbira unali mwambo wokongola kwambiri anthu onse kukhalira limodzi, mapresident akale, mapresident nduna zosiyana kukhalira limodzi komatu sikuno ku Malawi. Ku Malawi kuno kungopasana olomoni amene amanena kuti usakampase amene yomoni akuphani masenga. Ku Malawi kuno wa opposition kungoti mwene akacheze ndi munthu amene ali kuboma muziwe kuti imene yoyo ndi nkhani. Tinayenera we need to put Malawi first. And lero mukaona ma promises yathu amene timachita promise ya Malawi palibe chimene apindulapo a Malawi ifeyo ngati olo chimozi. Duty free week jairi kutiko ili kuti ndi ndani amene angandionese gali motolo imodzi imene anagula kunena kuti inagula duty free. Ma politicians athu akuno ndi ma cowards, ma politicians athu akuno ndi manjanjawidi, ma mafias, anthu onama kwambiri. Olozo mwezi za fertilizers zimene akunena kuti za ma mega farms kulibeko mega farm olo imodzi. Ndipo awo amasusuka okulu mitu apa MBC awo amanena kuti atali ndi programu yawo ati mvese akanakhala kuti kuli ma mega farm akanapita ndikumakajambula kuti azitamika. Koma lero li fertilizer uja akungopita kwa anthu kumagulisana, kumagulisira ma politicians, kumagulisira ma ministers. Kodi kuli tuphwando, kuli phwando sakala amasewera. Ani chimanga chomwecho chikabwera ndiye kuti akugawana okhaokha. Ngati siwe uli wa MCP uziwe kuti wanyera pompo palibe ati akuthandize. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri, ziko limene anthu ife timanamizana ngati ndife anthu opemphera koma kuli kusankhana mitundu koopsa, kuli kusankhana zipani. Ena ndi awa akunena kuti ati chipani cha DPP chikumuzuza APM. Akanakhala kuti statement imeneyo walankhula ndi wa DPP kapena wa chipani china kunena kuti president Chakwera akuzunzidwa. Chifukwa kunena chilungamo chake ngati kuli munthu m'Malawi munomo amene sakufunidwa koma MCP akumuzunza kuti kumukakamiza kuti akhalebe pampando ndiye ndi Chakweratu. Ndipo mukanakhala kuti wina ndi amene wanena statement imene mukanapangisa press conference ndikumakanena kuti this is political violence. Koma simunaione obwirabwira inuyo, simunaione kuti imene ndi political violence. That statement alone it can cause it can cause problems in Malawi.
it can cause anthu kuti azikangana chifukwa chokunena kuti inuyo mukulankhula za nyumba mokuti si mwanu. Zilankhulani za nyumba mwanu, mwasi Yesu azipanize nazo azipanga zawo khandi a UDF, a UTM, a FOD, a DPP azipanga zawo, inunso muzipanga zanu. Kukhala mboma sikusonyeza kunena kuti iniyo muli pamwamba. Andi ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuno ku Malawi sitimasiyanisa pakati pa boma ndi chipani ma activities yake, timazitenga ngati ndizofanana. Ndi uchisiru weni mokuti muzichita concentrate on real issues zimene zikuachita affect ya Malawi. Ma issues amene akuapanga anthu kuti aziononga za chilengedwe, ngakhale olo musalima mukamaenda, olo munchinjimu makala ndikutapa kutaya, anthu akunyamula makala aja ndikumakagulisa, andi kumafusa kuti kodi population ya anthu ogulisa makala ikuchuluka chonchi bwanji, muona kuti ndi njala. Molamo kuti boma likanapanga mechanism yonena kuti pamene mukuamva zika anthu ma t-shirt a MCP muziwenso kuti anthu amene omwe amwe apezere zochita. Nderero akumanyamula makala ati koma onse atavala ma t-shirt a MCP, kusonyeza kuti zinthu zomukuzirekerera ndi inuyo. Tapitani kuzomba mukaoneni umene anthu mene akuonongera ujene kuchawe. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, koma boma lilipo langokhala vyende, ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jezaville, Chichiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.